Luigi, ich sag's dir, wenn du jetzt den Panzer abschmeißt und wieder bräselst, dann gnade dir Gott. Servus und willkommen zu einer neuen Folge Mario Kart. Heit suchen mer uns mal a Schwergewicht aus. Hätt ich eigentlich vorgehabt, mach ich aber jetzt halt net, weil ich jetzt halt schon mal aufgenommen hab und ich bin jetzt extrem grantig geworden und ich hab jetzt keinen Bock mehr. Nehmen mer wieder den Yoshi. Mir nehmen den dritten Cup, die anderen zwei haben mer schon mal gespielt. Stern Cup, los geht's. Als erstes haben mer da mal Daisys Piste. Wenn man die sieht, hat man normalerweise schon richtig Lust auf Urlaub. Aber na, also bei mir ist jetzt halt grad alles falsch gelaufen, was falsch laufen hat können. Ich hab jetzt, ja, es geht schon wieder genauso weiter. Ist jetzt halt net, weil ich, da war übrigens abgekürzt. Ja, na, also schon langsam frag ich mich ernsthaft, was da los ist. Ich kann noch mal ein paar Szenen einfügen von davor. Dann versteht sich's vielleicht besser. Dann nehmen wir auf jeden Fall ein Geschenk mit. Geschenk ist. Was war jetzt das? Nehmen wir mit. Jetzt mag ich nimmer, Alter. Jetzt mag ich ernsthaft nimmer. Ach, komm. Oh, Abkürzung. Muss ich nehmen. Nehmen, die nehmen. Obwohl es. Ach, das werd ich doch jetzt Dinger schon halten. Die paar Meter bis ins Ziel. Aber es kann alles passieren. Mario Kart, da sind Freundschaften zu Bruch gegangen, sowas. Ja, hat's uns schon erwischt. Ja, na! Ach, komm, ich sag's auch noch. Luigi, ich sag's dir, wenn du jetzt den Panzer abschmeißt und wieder bräselst, dann gnade dir Gott. Da mach was. Oh, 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 das holt was raus. Das holt was raus. Ich möcht aber noch ein Geschenk haben. Komm, geh weg. Was? Was? Hä? Aber man kann nicht alles gewinnen. Ich sag, man kann nicht alles. Was? Wieso erwischt's immer mich? Oh Gott, jetzt brauch ich noch was Gescheites. Komm. Ja, ich muss ja ausweichen. Jetzt werd ich Letzter. Stark. Ach, geh. Muss die Musik sein, da krieg ich's Kotzen. Und da fahr ich schön durch zwei Geschenke durch. So muss man das machen. Zieht der Kahn irgendwie nach rechts. Und der wirft das Geschenk nach vorn. Drecksau. Fünfter. Okay, da geht noch was. Bei der Bahn da hab ich jetzt davor noch vorhergesehen, als ich davor gefahren hab, da hab ich gesagt, dass ich in der letzten Kurve oder sowas überholt werd. Bin ich dann auch worden. Da, naja, war's mir noch relativ wurscht. Aber jetzt konzentrieren wir uns mal auf das. Was ist denn das? Jetzt fährt der an die Wand ohne. Okay, da müssen wir anziehen. Nein, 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 nein. Komm, Tintenfisch, die schnupfen wir weg. Du machst mir gar nix. Und da sind wir Erster. So einfach kann das gehen, mit einem gescheiten Item. Bist gleich vorn mit dabei. Jetzt erwischt's mich. Oh, doch nicht. Werd ich diesmal auch wiederholt? Werd ich diesmal auch überholt? Ich hoff's jetzt einmal nicht. Ich seh da hinten aber, ja, ich werd überholt. Wieder letzte Runden. Und jetzt erwischt's mich nochmal. Und jetzt werd ich sogar noch Dritter. Komm, zieh an! Zieh an! Ha, war doch noch knapp. Jetzt müssen wir Gas geben. Unseren Vorsprung ausbauen. Start schon mal der backt. Geschenk. Vielleicht kriegen wir gleich was Gescheites. Dass wir uns mal nach vorne arbeiten können. Ah, wir kriegen natürlich bloß eine Banane. Heit bin ich echt vom Pech verfolgt. Da kommen wir noch vorbei. Dann häng ich zur Hälfte im Gras drin. Ich bin Vierter, da kann man mir ja sicher ein Geschenk gönnen. Und ich fahr wieder gegen die Wand. Okay, da holen wir uns auch noch ein Geschenk. Wenn's mir keiner wegnimmt, tut zum Glück keiner. Da geht's runter. Oh, da können wir abkürzen. Und so schnell kann man Erster werden. Nehmen wir noch ein Geschenk mit. Da werden wir gleich was absetzen. Jetzt krieg ich einen roten Panzer. Das ist ja auch wieder klar. Jetzt da. Naja, hauen wir einfach mal nach hinten aus. Irgendwen wird's schon erwischen. Ah. Jetzt bin ich schön vorn dabei, glaub aber ein Vorsprung. Oh, da kommt er schon. Wie weit ist er hinten? Ein bissel. Hauen wir einfach mal hinten, vielleicht erwischt's jemanden. I mag awwer jetzt aa net bloß do vorn umeinander gurken un nix dun. I möcht ja schon e bissel Spannung haben. Weil wenn ma einmal vorn is bei Mario Kart, dann is es immer so, dass du meistens vorn hängst. So awwer dann net. Hä? Net einmal do hat mich einer überholt. Okay. Naja, anscheinend hab i en gscheiten Vorsprung gehabt. Do is ja weit und breit keiner. Obwohl, do kimmt schon einer. Is ja langweilig. I glaub, i bleib jetzt mal kurz stehen. Das muss was Spannendes werden. Obwohl die, oh, ja. Do kommen se ja eh schon. Nein, nein, nein! Was mach i denn? Oh! I wollt grad sagen, i bleib jetzt extra stehen, damit's noch spannend bleibt. Hauptsach letzte Runden. Dann bin i auf einmal 11. Es läuft einfach nicht. 12., jetzt kannt i wenigstens Raketen kriegen. Na. Es is der Wahnsinn. Awwer do könn ma jetzt wieder ohne, do könn ma abkürzen. Vierter. Na gut, do kann noch was gehen. Un i seh die ersten drei. Nummer 1 erwischt's. Nummer 2 hat's aa erwischt. Do erwischt's Nummer 2 nochmal. Jetzt sin mir Zwoter. Awwer den ersten wern ma normalerweis nimmer packen. Also, wow. Das war knapp. Ja, i bin ja froh, wenn i die zwei noch pack. Oder die. Geh weg. Bleibt ma jetzt ja vom Hals. Fünfter, ja, das normalerweise. Wenn jetzt nix. Warum krieg i jetzt a Bomben? Sagt ma. Ja. Wow. Ja, das war's jetzt noch gewesen. Dass i mich nochmal selber abschieß. Na gut, Vierter, kann ma nix sagen. Für Blödheit hab i mich halt jetzt selber bestraft. Am Blätterwald hat davor der Schmarrn am meisten gehängt. Un do bin i, glaub i, am schlechtesten gefahren. Also das hat a elendig ausgeschaut. Hoffentlich wird's jetzt besser. Es schaut schon mal besser aus. Es hängt nimmer ganz so stark. Nein, es hängt gar nimmer eigentlich. Ma kann jetzt sogar normal fahren, das is ja der Wahnsinn. Okay, das kann ma noch. Jetzt muss der Lumpi noch fangen. Bleib halt einfach stehen und lass ma mei Ruh. Okay. Fünfter, do kann ma sich mal ein Geschenk gönnen. I kann's net steuern, i land natürlich genau do drin. Awwer echt exakt. Sechster. Also jetzt sollt i eigentlich schon fast Erster oder Zwoter werden, dass i noch unter die Top 3 kimm oder drin bleib. Do, do bräselt's an Waluigi. Doch. Hab i richtig gesagt. Is das der normale? Nein, das is der Baby Mario. Den überhol ma locker. I krieg sogar das Geschenk. Ah, jetzt hab i mal Glück. Natürlich fahr i do eini. I hab jetzt wollt bissel vor dem blauen Panzer Abstand halten. Kimmt jetzt do nochmal einer, das is der gleiche. Do kimmt nochmal einer, oder? Jetzt hat die Nummer 1 mal Pech. Okay, i seh schon mal die. Sobald i die ersten paar in Sichtweite hab, bin i sehr zufrieden. Do kimmt natürlich nur der Donkey Kong mit ner Rakete, der landt natürlich gleich auf Platz 3 oder was das war. Geschenk nemme ma jetzt halt koans mit. Weil normalerweise is ohne immer schneller. Hey, i wollt doch bloß den Pilz nemme. Oh Mann. Also so, wenn's weiterläuft. Oh. Ah, e bissel Boost mitgenommen. Sehen ma. Ja. Ja, is natürlich vollkommen logisch. Ma hebt natürlich genauso ab. Verpiss dich, Alter. Wieso krieg i do oan Panzer? Oan, der bringt ma gar nix. Und bin immer noch Fünfter. Also vom Platz her tut sich gar nix mehr. Abifliegen tu i aber zum Glück aa net. Oh doch, es tut sich schon noch was, i bin Zwoter. Komm, do muss i noch durch, i fang jetzt den an. Brav, brav. I seh an Ersten. Oh, i seh an Ersten. Do könn ma noch e bissel aufholen, der is do net umgefahren. Jetzt geht noch was, do geht noch was. Ja. Und jetzt krieg ich Bananen. Ja, is klar. Und warum zirkt der Kahn nach rechts? Der zirkt echt ganz leicht nach rechts. Okay, ich muss jetzt. Ja, so natürlich net. So natürlich net. Aber na, wer die. Jetzt wollt ich ganz gechillt ins Ziel fahren. Obwohl, da is noch. Ah, na. Na, Zwoter war jetzt schon wichtig gewesen, aber es is. Ein Podestplatz is auf jeden Fall drin für mich. Da haben wir dann die letzte Strecken. Und jetzt muss ich eigentlich Erster werden. Mal schauen, ob das was wird. Bin da eher skeptisch. Weil ich meine Fahrkünste kenn. Sowohl in Mario Kart als auch in Wirklichkeit. Aber mal schauen. Oh, grad so über Banane hinweggesprungen. Hey, ich kann mich eigentlich gar nicht dran erinnern, wann ich die Bahn überhaupt mal gefahren bin. Also, als ich's auf der Wii gespielt hab. Naja, egal. Anscheinend hab ich die nicht so oft gespielt, den Cup. Und natürlich darf ich auch den Boost nicht mitnehmen. Aber das is schon mal so, da gibt's nicht so viele schmale Kurven. Da kann man schon ein bissel Speed aufnehmen. Okay, der bringt mir nix. Da war mir jetzt ein Panzer oder irgendwas lieber gewesen. Ein paar Pilze, irgendwas, den kann von mir aus ein anderer. Wieso krieg ich als Achter die? Hä? Warum krieg ich als Achter die Raketen? Ah. Dankeschön. Mir kann's recht sein. Okay. Oh, was war jetzt das? Das kann man auch vorhersehen. Nein, nein, nein. Da kommt jetzt nix mehr, aber jetzt bin ich Erster. Mal schauen, wie lang. Oh, oh, oh. Ist ein Erdbeben? Boah, Bananen. Ja, wenn der Bowser Erster ist, ist es ganz schlecht für mich. Also, ja, okay, Erster hab ich eh schon abgeschrieben. Da driften wir ein bissel rum. Okay, ja. Also vorm Wario müsst ich noch landen. Das schaut aber. Oh, das ist schon die dritte Runde. Sollt ich auch mal drauf achten. Gib mir Windschatten. Fettwanst. Ey, geh her, du fetter Hund. Gib mir Windschatten. Gib mir irgendwas Gescheites, bitte. Ja. Das wollt, und der trifft mit der Banane, ist klar. Da haben wir noch was Gescheites. Den Pilz, den muss ich jetzt gescheit einsetzen. Ja. Okay, geht noch. War jetzt nicht ganz so. Was war jetzt das auf einmal? Krieg ich den noch? Krieg ich den noch? Na, werd nix mehr. Aber Zwoter. Und insgesamt punktgleich. Oh, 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 das war ja noch knapp. Ich bin Zwoter. Zählt als Zwoter. Seh ich ganz genauso. Bin ich zufrieden. Das war's auf jeden Fall mit der heutigen Folge. Wenn's euch gefallen hat, lasst einen Daumen nach oben da. Wenn's nix mehr verpassen wollt, lasst ein Abo da. Ich sag bis zum nächsten Mal, habt's einen schönen Tag, haut's rein, servus.